Bonjour à tous. Nez bouché, gorge irritée, l'eucalyptus est ton allié. Connu pour ses vertus décongestionnantes et antiseptiques, cette plante est un must pour la respiration. Découvre ses bienfaits et comment l'utiliser. Valeurs nutritionnelles. L'eucalyptus contient des flavonoïdes et du cinéole, un composé puissant aux propriétés anti-inflammatoires et antibactériennes. Bienfaits. Il libère les voies respiratoires et soulage la toux. Il combat les infections ORL et booste l'immunité. Il favorise aussi la détente grâce à son parfum apaisant. Préparation. En inhalation, ajoute quelques gouttes d'huile essentielle d'eucalyptus dans un bol d'eau chaude. Inhale les vapeurs sous une serviette pendant 10 minutes. En tisane. Fais infuser des feuilles séchées pendant 5 minutes pour apaiser la gorge. Contre-indications et allergies. À éviter chez les enfants de moins de 6 ans et les femmes enceintes. Attention en cas d'asthme ou d'épilepsie. Toujours bien diluer l'huile essentielle avant usage. Envie de respirer librement et naturellement? Teste l'eucalyptus et dis-moi en commentaire si ça t'a aidé. Abonne-toi pour plus d'astuces santé. Bonjour à tous. Nez bouché, gorge irritée, l'eucalyptus est ton allié. Connu pour ses vertus décongestionnantes et antiseptiques, cette plante est un must pour la respiration. Découvre ses bienfaits et comment l'utiliser. Valeurs nutritionnelles. L'eucalyptus contient des flavonoïdes et du cinéole, un composé puissant aux propriétés anti-inflammatoires et antibactériennes. Bienfaits. Il libère les voies respiratoires et soulage la toux. Il combat les infections ORL et booste l'immunité. Il favorise aussi la détente grâce à son parfum apaisant. Préparation. En inhalation, ajoute quelques gouttes d'huile essentielle d'eucalyptus dans un bol d'eau chaude. Inhale les vapeurs sous une serviette pendant 10 minutes. En tisane. Fais infuser des feuilles séchées pendant 5 minutes pour apaiser la gorge. Contre-indications et allergies. À éviter chez les enfants de moins de 6 ans et les femmes enceintes. Attention en cas d'asthme ou d'épilepsie. Toujours bien diluer l'huile essentielle avant usage. Envie de respirer librement et naturellement? Teste l'eucalyptus et dis-moi en commentaire si ça t'a aidé. Abonne-toi pour plus d'astuces santé.